teanga. Is breá liom ag spraoi. Is breá liom ag gléasadh in éadaí seanchailí. B'fhéidir go bhfaighim úlla nó brioscaí nó seacláidí ach go háirithe an cóisir an raibh duine ar bith istigh. Cé hé sin Muiris ag an am seo den oíche? Ag cur isteach i m'uaigneas agus nós mar an raibh TV a imigh leat cailín tú féin sna Brigéidí, céard mé thuas ar na Gardaí má bhíonn sé nach go híoc. Gabh mo leithscéal a bhean an tí, níl mé ag iarraidh bheith dána, tá mé ag bailiú féiríní do mo bhuicéad oíche Shamhna. Thig liom damhsa Gaelach a dhéanamh duit, nó thig liom amhrán a rá, nó thig liom taekwondo a dhéanamh duit, nó thig liom amhrán a rá, is muna thugann tú seacláid seans go bhfuil stopfar. Ar son seo a chailín, tá tú do mo ghrá, ní bhfuil tú an milseán imigh leat go brách, tá oíche Shamhna samhnach, puncaí uafásach, is níl seo ácaite ach deochanna Meiriceánach. 9 deochanna Meiriceánach, ach féin an Ceilteach nuair a thagann an mílte amach, dream scairteanna aisteacha, Páistí cailleachaí púcaí páistí mar mé féin. Ní hiontach iad ar chor ar bith, níl ann ach scéal do pháistí, is níl eagla orm ar bith. Ná bac leis an sean-nós bisibeach, tréithe go deo. Nach mór na n-arda is nach mór an arda is ag líonadh do chloigeann le Ná bac leis an sean-nós bisibeach, cuirfear tréithe go deo. Ach tá Oíche Shamhna tábhachtach, bíonn áthas ar chroí, is páistí amach an tí ag déanamh roinnt cluichí, babhla uisce nó sreingeanna na húlla, amhrán in achan fiail, clann mór fuar fáilte, nó cuimhin leat féin fadó fadó a bheith óg. Is cuimhin liomsa maith go leor, ach tá an t-am sin thart. Ní tháinig an bhíodh ach seinneadóir, uaigneas, pian is dorchadas. Ar an seo a thaisí, tá mé ag rá leat nach bhfuil na taiscí, tá mé ag rá leat níl siad ann, a chroí. Ach tá siad ann gan dabht, tá siad ag bun gach crann, text me at evil, tá siad ag thart mar éin agus feicim iad nuair a théim amach chun codlata. I gcónaí an t-am seo bliana, bím ag súil le páistí deasa, is rud a bheidh múinte ar mé tú faoi gheasa. Tusa mé a chur faoi gheasa, a Harry. Níl mé ag déanamh do leasa, ar ag insint duit an rud. Imigh leat anois, agus ná tar ar ais agus abair ansin do do chairde, nó má fheicim thú thart arís i m'áit, beidh deireadh le d'éirí in airde. Go leor tá cluinste agam uait anois, go leor de sheanchaí gránna. Is minic a bhristear duine beag le linn dó meascadh dána, ach ní bhriseann an gríosán muimhneach abracadabra abracadú den ghreim i do lámha nuair a threoraím go deo go dtí go raibh múineadh. Cad tá déanta agat anois? Ní thig liom mo lámh a bhogadh. Caithfidh tú chuig an leithreas. Beidh gach aon duine ag magadh. Níor gheall mé isteach an taise riamh. Cabhraigh liom, nó lucht sí, ach geall anois go gcreidim thú. Thuig tú, le do thoil a chailín. Ní ligfead go fóill go gcloisfinn na geallúint mór. Croíte leis an 18 páiste i dtorthaí tí le sean mhná. Tá Oíche Shamhna speisialta. Is níor chóir di sé a scrios ach má gheallann tú a bheith tiomanta, seans go mbeidh tú saor, cá bhfios. Geallaim duit a bheith tiomanta le gach páiste a thiocfas do bhealach. Rinne mé anois agus codladh go gach neach a siúl go gealach. Ní léifidh mé dearmad ar an lá seo, tá mé i ndiaidh ceart a fáil go crua. Ní léifidh mé dearmad ortsa, le do thoil anois, as mo thrua. Bing! Bíonn meascán ar theanga is na nósanna a iompraíonn sí. Bíonn meascán ar scéalta faoin taibhsí is na síogaí. Ach thar aon rud eile, a pháistí, is bhur n-aghaidheanna ag imeacht go gasta, bailígí milseáin, bailígí, is ithigí iad go blasta! Oh, that was absolutely brilliant.